Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 3 tarík Dhisembor 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé de tamám Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot, hás gorí Mongdu Busidongor mazé zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolor uore kotol am zulum gorédde, iínor mutallek aijjar foila hóbor ede. Aijja binna Arkanor thaim 10 bazedde tunor mazé Busidongor elaka Lawadong Prancir mazé asé de Lambabil Hoilmorong farar mazé acanokot zalem terrorist Mog bagir dhai uggúa goliyaré ek femilittú tin zon foijjonto Ruáinggar nojuwan student, dhaktor ar mastor gireftar gorí nigiyégoi. Ehón ehón fura femili óti faijja aijja óti beggúlun háiran ói giyégoi, beca beci dhorot ocántit perecanir mazé fori giyégoi. Héttu uggúa óiye de dhaktor Faisel bin Abdu Munaf, fara óiye de Lambabil, umor óiye de 26 bosór. Arekzon óiye de mastor Muhammod Riyas bin Belal Husin, umor óiye de 32 bosór, íba óiye de Hoilmorongor. Ar uggúa óiye de mastor Kaisel, íba óiye de 16 bosór, bin Belal Husin. Hítara dinúa cúddor bái, dui báiyoré dóri Mog bagiye nizar goijjé woktór mazé arek báiye bordac gorí nofariyaré duñri zam mari muúmikká giyé de tunor mazé híbaré yó dóriyaré nigiyégoi de. Honó kosúri sára zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Busidongor elakar juwan ókkol, eskuliya fuain ókkol, foróinna fuain ókkol dóri dóri kidnap gorí nizai, óiya noóiya ilzam di mari féler yá dhoilla bodhoilla sáza ókkol der. Héndilla woktór mazé ítara tinúa bái e zalem terrorist Mog bagiye dóri nigiyégoi de yíanolla guñça aijja faijja óti tamám Ruáingga bái boin beggúlun beca beci perecanot fori giyégoi. Kiyólla dunúzon mastor yá baade uggúa mastori gorí dhaktori gorédde héndilla bái. Hás gorí duniya bórot asé de Ruáingga bái boin beggúlune dua goríba ar beggúlune ze ziyántu asé yíantu faille kucíc gorí e zalem terrorist Mog bagittú tinúa bái student mastor ókkol basai loibálla bóliyaré tamám Ruáingga bái boin beggúlunor hañsé dorhás. Yar baade zoruri hóbor óiye de, ehón Arkanot hás gorí Busidongor mazé e zalem terrorist Mog bagiye bondi gorí raikké de Ruáingga ókkolor uore zulumor jahannom banai félaiyé. Ehón uggúa niyác loti foijjonto muckil ói giyégoi basi asé de Ruáingga ókkolor uore. Aza óiti, solafira óiti, háluwa óiti, yar baade kotole am óiti, fottí minete minete Ruáingga ókkolor uore zendilla bordac gorí nofaré de héndilla zulum e zalem terrorist Mog bagiye gorér. Edda hottú Bormar military council hókumot adde Mog bagir dormiyanor mazé larái mukabela soler. Ar edda hottú tamám zulum e zalem Mog bagiye e Mongdu Busidongot kontrol gorí kobza gorí raikké de Ruáingga ókkolor uore lagatar gorát asé. Aijjar report mutabek ehón Busidongor elakat asé de Ruáingga ókkol suka hane honómikká fot nodekér. E zalem Mog bagir zulumottú kotole amottú basibálla bóliyaré Mongdur hékule aibár kucíc loiyaré yó beca beci Mog bagiye Ruáingga ókkolore zulum gorér. Foranor doóñse zaibálla hotábattára hoóiyaré héndilla rasta tuwai aibálla kucíc goillé yó mogor mukammal tor uore aái nofarér. Hás gorí gura fuain adde maiyafuainolla bóliyaré ehón Mongdu adde Busidong hoborostán boni giyégoi. Zendilla foittó din morat asé, búkkor zoriya, biyaramor zoriya, ar Mog bagiye endilla juwan ókkol, morot fuain ókkol iínoré mari féler. Ekzonor hóbor failé yó aró 99 zonor hóbor honíkkattu nofar, endilla hálotor mazé. Kessú manúic ókkol aijja 20 din, 15 din héndilla Miyutongor murar mazé góille de asé, ziín Mongdur kúle aiyaré hom az hom jan basai Bangladecót híjrot goríbar kucíc loiyaré mogor lapota ói giyégoi. Kessú kessú hóbor maincé failé yó beci issá maincór hóbor ókkol nofar. Mog bagi ókkol zaga zaga mutayim goijjá asé, ar ziín Busidongor elakattú aiyédde Ruáingga ókkol asé, hítararé rasta dahái dibálla hoi Mog ókkol endilla muúntu diyé ze Mog ókkole zendilla gorí zulum goittó mone hoó, endilla gorí zulum gorér. Yar age Mog adde Ruáingga ókkol sin foriso tágile yó, ehón Ruáingga ókkolor uore zulum goríballa, kotole am goríballa, zindigit no deké de héndilla bortau ókkol gorér. Hétolla ehón ehón Busidongor elakar mazé ze Ruáingga ókkol asé, ítarar uore e Mog bagir kotole am zulumottú basaibálla duniya bórot asé de tamám lidar ókkol, ektivist ókkol, ar endilla organization gorédde endilla dhái ókkol, taalim yafta, foráleká, iín beggúnottú hom az hom kucíc goríyaré Noóile ekkán Arkanot héfazoti zoriya, noóile homos kom Bangladecót, yá oinno zagar mazé híjorot gorí lizai faribólla, yá ekkán Arkanor mazé sef zaga banai dibolla bóliyaré duniyar muúntu kucíc goríyaré zoldi zodi nogoródde óile, ehón hás gorí Búsdongor elakat asé dé Ruáingga ókkol, eddá hottú Mog bagi kotole am gorí mari fúrai féler, ar eddá hottú húd bohúd manúic ókkol foran basaiyaré hoikká zaibou, ki goríbou, iín hoói nofari, dheili endilla zan ókkol zargói de asé. Yiánolla hás gorí e dorhás yián Arkanor bútottu ehón ehón Ruáingga ókkol musibotot, perecani, dukkót foijjé dé ítarar aros. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, aijja 3 din lóti ógiyé goi, goto 30 tarikor din Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé ekkán hóbor Ruáinggar somajor mazé soler, ziyánor ehóno honó atapata Ruáingga ókkole tuwai nofar. Hóbor mutabek eddúr zana giyé dé, goto 30 tarikor din muhajirin Ruáingga kemottu 78 zon foijjonto Ruáinggar jowan ókkol, ziín hás gorí Bangladecór bordarot dhiyar mazé yá Bormar héça hottú Mangalar eleka loi ze honó zagar mazé e Ruáinggar jowan ókkol híin ítara ze hame zaibou zoggói, mogor zalem terrorist Mog bagi hár zagar mazé mojud asé. Hítarar loiyaré amna samna óiyaré hé Ruáinggar jowan ókkol híin akerkar Ruáinggar doulot ókkol héndilla doulot híinoré zaya gorí féler honókkan faida sára. Edún zan ókkol tarár zimmadar ókkole duniyar mazé étolla hoiyé dé, siyasi adde inkilabi ek lofzó zodi golot óile fura nosol borbad ói zagói, beca beci dhoóñr gunar yó. Yá yó héndilla kissú hálot kemor riport mutabek beci issá Ruáinggar jowan ókkol Mog bagiye mari félaiyé, mukabela goijjé dé héçe. Yárbaade kissú jowan ókkol Bangladecór mazé ehóno elaj gorédde asé hospitalot. Yárbaade ehón ehón kemor riport mutabek hé Ruáinggar jowan ókkol híin hone dedde, haré dedde, hoçé zadde, kiyólla zadde, iínor honó atapata hóbor nái. Hás gorí manúic jowan ókkol híinor taallukat yar age kemor mazé dhoilla bodhoilla zulum goijjíl dé Ruáingga koumor uore, ar dhoilla bodhoilla héndilla hálot ókkol foida goijjíl dé, héndilla dhaiyór loi taallukat raké dé héndilla jowan ókkol dé yíano riport mutabek zana giyé. Héndilla ók, mogor ehónor woktór mazé Ruáingga koumor somajor bútore hás gorí Bangladecór mazé uggúa ittifak, yunaiti óiye goto hoyek din lóti óiye dé, yá lóti muhajirin Ruáingga kemor mazé beca beci aramor cántir zindigi guzara gorér Ruáingga maa boinain dé. Yárbaade endilla woktór mazé mili zuli hás gorí Arkanor mazé e zalem terrorist Mog bagiye Mog zatiye Ruáingga ókkolor uore fottí segene segene kotole am zulum gorédde híin baade yó e nizor wotonor buniyadi hók Ruáingga koumoré hásil gorí nofaríbolla bóliyaré e zalem terrorist Mog bagi adde Mog zati fisá foijjé. Iínor uore mukabela goríbolla ehón duniyai bóror Ruáingga óti muhajirin kemot asé dé híin óti tamam tobkar Ruáingga zati ókkol beggúlun afosor mazé ittifak ói ar ekzon arekzonor sáñti boni, ek bái arek báiyor modotgar banoiyaré gorá foredde thaimor mazé golot maincór hídayotor zoriya eto boro zane nuksan. Ar manúic ín Allahu alom zikká zaikká onási nuksan baade Allar kuduroti ekkáno faida gorí nofaré, zikká giyé híkka musibot. Buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.